Biosilin ini berfungsi untuk menyembuhkan penyakit florea dengan gejala 1. Nafsu makan kurang, 2. Kotoran hijau encer, 3. Air liur mengandung, 4. Jangkir bengkak biru, 5. Gangguan pernapasan. Nah, jika Anda berminat untuk membeli biosilin ini, Anda bisa hubungi kami melalui CS kami di +6285 227 90 20 20 atau melalui website resmi kami di